Segala barang-barang beginian dibawa kemari. Ntar gue bakar-bakarin nih. Ini juga apa nih? Setan dibawa kemari. Apa lu bilang? Eh, apa nih? Apa lu bilang? Gue cekek juga lo. Gue cekek. Lu gak senang, gue senang. Moncos, lu di belakang gue dong. Lu di belakang gue. Dia ke depan. Belak, Moncos. Moncos. Sini. Bodoh banget, Pak. Ah, gitu. Moncos, waspada lo, jaga keselamatan gua. Aduh. Piye toh, Bang? Piye-piye, gua yang jatuh lo, yang piye-piye. Aduh. Duit gua mana? Duit? Eh? Duit gua mana? Lah iki? Oh iya. Abang, wong tiba kok masih inget duit. Ah, jangankan gue, tuyul aja doyan duit. Saya juga nggak begitu ogah sama duit sih, Bang. Lo ikut-ikut aja lo. Yang penting kita udah selamat. Ya juga ya. Bang. Wah, Bang mana? Gimana, Mat? Beres. Baru aja ane datang dari bank. Ente datang. Nih, duitnya. Hitung dulu, siapa tahu kurang. Gue percaya sama lu dah. Kalau kita join, kita harus percaya sama teman kongsi kita. Iya nggak? Iya. Ya, gue jalan dulu ya. Lu doain mudah-mudahan usaha kita lancar. Iya. Oh ya, ngomong-ngomong, ntar si Misar gue suruh bawa gambang kromong sama ondel-ondel yang kita beli. Lu simpen aja dulu. Nah, gue langsung ngurus order ke hotel. Besok kita ketemu lagi. Lu siapin dah tuh, bang, sama tanaman yang bakal kita sewain di hotel. Lu ngerti? Gue jalan dulu ya. Iya. Waduh, Bang Mamat jadi korban Tisani. Hah? Tisani ki apa ta, Cos? Tipu sana, tipu sini. Oh, ngapusi ta? Iya. Ada apa sih, Dak? Ngapain sih lu pakai peluk-pelukan sama lakinya si Fatimeh? Ya, Nyak. Masa pelukan sama temen nggak boleh sih? Temen? Temen apaan? Emang lu kagak punya temen lain? Ya, Nyak. Ayo kan ada kerjasama sama si Manap. Kerjasama apaan? Kongsi, patungan usaha nyewain kembang-kembang sama tanaman ke hotel-hotel. Kongsi? Lu mau kongsi sama lakinya si Fatimeh? Ah, emang ayah nggak boleh kongsi sama dia, Nyak? Ya ampun, Mat. Ngapain lu mesti kongsi sama dia? Dia itu kan lakinya si Fatimeh, bekas tunangan lu. Nah, kalau lu kongsi sama lakinya bekas tunangan lu dulu, sama aja lu ngedapetin dosa. Hah? Ngedeketin dose? Iya, ngedeketin dose. Nah kalau lu jadi kongsi sama dia, nantinya kan lu mondar-mandir ke rumah si Fatime. Lama-lama jadi rusak tuh rumah tangga orang. Ah, nya sih suka sangka jelek aja sama orang. Aye kan kongsi sama si Manap maksudnya untuk ngembangin usaha. Pengen nyewain tanaman-tanaman ke hotel. Ame sekalian nyewain ondel-ondel apa gambang kromong. Apa lu bilang? Nyewain ondel-ondel sama gambang kromong? Iya, aye barusan patungan sama si Manap beli ondel-ondel sama gambang kromong. Beli? Lu beli ondel-ondel sama gambang kromong? Iya be, maksudnya kan nanti gampang kita sewain ke hotel-hotel. Ngaco aja lu. Hotel mana yang mau nanggap ondel-ondel sama gambang kromong? Aduh, nyak, suka matain semangat anak aja. Denger dulu dong. Nur, denger dulu apa kata si Mamat. Iya, aye dengerin dah. Mat, emangnya bener ada hotel yang mau nanggap gambang kromong sama ondel-ondel? Bener, be. Nah, aye udah pegang kontraknya. Babe tahu nggak, sekarang nih pariwisata lagi digalakin. Semua hotel-hotel pada saingan mau nanggap kesenian dari daerah-daerah buat ngibur turis. Turis? Iya, turis, pelancong bule tuh. Hah? Dia kan mau lihat Indonesia, mau lihat keseniannya dari Betawi, dari Jawa, dari Sunda, Batak, dan semuanya deh. Wah, bagus tuh. Mat, gue bisa ikutan dong main dia. Dasar buaya keromong. Nur, lu jangan ngebuaya-ngebuayain gue lu. Emang abang buaya keromong? Kagak boleh dengar suara nang ning nong. Emang gue buaya keromong? Gue juga senang kalau si Mamat demen sama gambang kromong. Babe sama anak sama aja. Nur, kalau bukan kita-kita yang bakal ngelestariin warisan budaya nenek moyang kita, siapa? Siapa lagi? Benernya, Babe bener. Biar bagaimana juga gambang kromong itu kan warisan nenek moyang kita. Kita sebagai warga Betawi nih kudu prihatin, kudu mau tahu dong. Bagaimana orang lain mau tahu kalau kita sendiri nggak mau tahu? Jangan ngomong gede aja sebakul, kerjanya kagak. Betul tuh si Mamat. Pokoknya aye kagak setuju kalau sampai abang sama si Mamat buka usaha tanggapan gambang kromong. Bikin kacau, tahu nggak? Mat, udah lu jangan dengerin ya lo. Yang penting sekarang kongsian lu sama si Manap jalannya bener nggak? Ya bener be, masa salah? Ya bukan lantaran lu masih demen sama si Fatime. Ah, babe yang enggak-enggak aja. Itu duit siapa yang lu pakai buat kongsian sama si Manap? Ya duit saya sendiri, dari tabungan. Ini be, duit gambang kromong mau ondel-ondel nih. Be deh, mana cuma ya? Baik be. Seneng sama seneng nih. Sami be. Cuman ada pesen nih wanti-wanti sama ente. Baik be. Jaga tuh barang-barang aneh, terutama ondel-ondel. Jangan sampai rusak. Kalau soal begituan be, aneh atur yang rapi. Kalau sampai rusak ente, aneh denda sepukul lipat. Wah, banyak banget dendanya. Kalau perlu lalakan ente aneh cabut. Tega banget. Nah, itu barang-barang lagi diurus tuh sama anak buah ente. Siapa namanya tuh? Si Jaim atau si Japra, aneh lupa tuh. Oh, si Misar be. Oh iya. Deh, ngomong-ngomong, hari mana ini? Lagi ngidam. Baik be. Terima kasih. Baik be. Gimana? Beres? Beres, alat-alat gambang sama ondel-ondel sudah ada di atas mobil. Tinggal ngantar. Lu jangan lupa. Iya. Langsung lu bawa ke tempat si Mamat. Beres. Semua udah beres. Cuman ada yang belum beres. Apanya lagi? Komisi saya mana? Ah, lu geblok-geblok urusan begini lu ngerti aja. Jelas dong. Tuh, dengan lu. Kok cuman goban? Si Jambul sama gue sama dapetnya goban. Kan untung kita 800.000. Udah ngomong ini aja. Urusan itu di belakang sono. Oh. Lu bawa sono ya langsung ya. Itu mau kemana? Gua mau ke Hindun dulu. Hindun dulu dipikirin. Ntar kalau gue udah bosen, gue bagi lo. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi ngaji nggak, Mi, sekarang? Ini mau berangkat. Tunggu ah, ngaji dulu. Yuk. Yuk. Si Sidik belum pulang? Belum. Tapi sih udah bilang sama si Sidik, kalau pulang sekolah suruh langsung ke rumah Pak Ustadz, ambil kunci. La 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 le le la. La le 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 la. Loh, Mbak, siang-siang begini mau kemana? Mau ke pengajian, Bang. Nggih. Yuk, mari, Bang. Monggo, monggo. Buka talinya, Bang. Ono mobil, ada mobil mau borong kembang. Lo ganggu orang tidur aja lo. Itu loh mobilnya. Ayo toh. Tuh mobil gambang tuh. Hah, gambang? Ayo, ayo. Ya, nah, bantuin dong, Mas. Sana, Mas. Bener-bener bandel si Mamat. Kerjanya cuma mau ngabisin duit aja. Hati-hati ya naroknya. Iya, Bang. Segala barang-barang beginian dibawa kemari. Ntar gue bakar-bakarin nih. Ini juga apa nih? Setan dibawa kemari. Apa lo bilang? Apa lu bilang? Gue cekek juga lo. Gue cekek.